Shwmai, Geraint Wilson Price dwi, cyfarwyddwr Canolfan Cymraeg Oedolion Gwent. Croeso eich cwrs Pontio Uwch neu Uwch blwyddyn 1 a blwyddyn 2. Yn gyntaf, first of all, don't panic. Croeso nôl, peidiwch y phoeni. The Pontio course Pontio, builds on the work you've already done on Cymraeg. It revises everything you've learned so far and will prepare you for the course Uwch. I wneud y cwrs Pontio, mae eisiau copi o'r llyfr Pontio. Mae 8 uned yn y cwrs, ac mae'r cwrs yn trafod pethau fel gwyliau, including the past tense, BSE, ddoe a heddiw, imperfect, roedd, gwaith, ein byd, using the conditional sentence basoni, bwyd, comparisons, iechyd, hanes Cymru, a hefyd mwynhau llenyddiaeth, enjoying literature. Mae un uned bob bythefnos, ac mae gwaith, adolygu, darllen, siarad, gwrando, a pharatoi ar gyfer dechrau cwrs uwch. Felly llawer iawn o waith siarad. I wneud y cwrs uwch, blwyddyn 1 a blwyddyn 2, mae eisiau copi o'r cwrs uwch. Yes, this one book covers the two courses, the 2 years, Uwch 1 ac Uwch 2. Mae 30 uned yn y cwrs, felly llawer iawn o waith dros y 2 flynedd. Yn yr unedau, mae llawer iawn o adolygu, gwaith darllen, gramadeg, gwrando a deall, gwylio a deall, deologau, gemau a chwrnal idiomau. Bydd llawer iawn o adolygu bob wythnos. Mae un uned bob pythefnos, ac wedyn mae gwaith adolygu, darllen, siarad, gwrando a pharatoi ar gyfer y arholiad defnyddio'r Gymraeg uwch, os ydych chi eisiau. Ond cofiwch, does dim rhaid i chi sefyll arholiad, ond yn bendant mae'n werth meddwl amdano fe. Felly, Pontio neu uwch, mae'n bwysig iawn siarad Cymraeg fel ydych chi'n gwybod. Cofiwch ddefnyddio pob cyfle i siarad Cymraeg. Mae'n well bod chi'n siarad Cymraeg ac wedyn falle yn gwneud ambell i gamgymeriad na just siarad Saesneg. Felly, siaradwch Cymraeg. Byddwch chi hefyd yn gwrando ar Radio Cymru. Mae gyda ni gwrs, mae gyda ni pethau ar gyfer yn gwrando yn astyd, a byddwch chi'n gwneud llawer iawn o bethau sy'n dod o radio. Byddwch chi hefyd yn gwylio eitemau sy'n dod o S4C. Mae'r fideo gwylio'n graff gyda ni, felly bydd digon o gyfle i chi wneud llawer iawn o bethau o Radio Cymru ac S4C. Gobeithio hefyd byddwch chi'n darllen llawer yn i'w nofelau. Mae digon o nofelau ar gyfer dysgwyr ar gyfer eich lefel chi. A gobeithio erbyn diwedd y cwrs uwch byddwch chi'n darllen nofelau ar gyfer Cymru Cymraeg, nid just dysgwyr. Byddwch chi hefyd wrth gwrs yn defnyddio lingo, ac fel ych chi'n gwybod, ydych chi wedi bod yn edrych a darllen lingo ers nifer o flynyddoedd, ond y gobaith erbyn hyn yw byddwch chi falle yn dechrau darllen eitemau o golwg. Bydd eich tutor yn eich helpu chi. Felly dyna nod, symud o fyd y dysgwyr i fyd y Cymru Cymraeg. Cofiwch hefyd, os oes ffôn symudol gyda chi, mae'n bosibl edrych ar lawr iawn y bethau. A hefyd y cyfrifiadur. Dych chi'n gallu dod o hyd ffindio llawer iawn o ddeunyddiau ychwanegol. Ac wrth gwrs, peidiwch anghofio y bont. Bydd eich tutor yn gallu dangos beth sydd ar y bont i chi. Felly, beth yw'r problemau? Wel, wrth gwrs, os ydych chi ddim yn dod i'r dosbarth, fyddwch chi ddim yn dysgu Cymraeg. Mae mor syml a ni, as simple as that. Mae'n bosibl i chi gael amser caled yn yr ysgol. Peidiwch y phoeni, this course will be very, very different from your school course. Mae'n bosib i chi angen help. Some of you may have some reading, writing or other educational problems, perhaps physical problems getting around. Peidiwch y phoeni, your tutor can help you and please just ask for help.
Dyma rai pethau i'ch helpu chi i setlo mewn i'r dosbarth. Bydd eich tutor yn dangos i chi beth sydd eisiau gwneud os oes tân. Ble mae'r allanfa dan, fire exit. Oes pecyn cymorth cyntaf. We want to keep you safe and sound. Ydych chi'n gwybod dyddiadau'r cwrs? Oes gwyliau? Oes half-term break? Pryd mae'r cwrs yn gorffen? Oes amser coffi? Ble mae'r tŷ bach? Cofiwch, mae dyn ni yma i'ch helpu chi. Felly, os oes unrhyw beth dych chi eisiau, gyfynnwch i'r tutor. Cofiwch, eich cwrs chi yw hwn. We hope that one of you in the class will take on the role of class representative, cynrychiolydd dosbarth, to listen to the opinions of all learners in the class and give feedback, adborth to me and my staff yn y ganolfan. There may well be questionnaires, holiaduron, and even an annual meeting with a very exciting buffet as a reward for your efforts. You never know. Observers will call in to see how things are going. Maen nhw eisiau chi siarad Cymraeg yn nhw, a bydden nhw wrth eu boddau yn eich clywed chi yn siarad Cymraeg. Arholiadau, exams. Many of you by now will have done the defnyddio Gymraeg canolradd. If you haven't, there's still a chance for you to do it. Fel dych chi'n gwybod, it's not a school exam, but a chance for you to prove to yourself how much you've learned and how your Welsh is getting on. Cofiwch hefyd, ar ddiwedd y cwrs uwch, mae'n bosibl sefyll arholiad uwch. Wrth gwrs, mae rhaid i chi wneud y gwaith. Mae rhaid i chi wneud y gwaith bob dydd. Mae tipyn bach bob dydd yn well o lawer na just gadael popeth tan y munud olaf. And of course, as you know, you will get out of the course what you put into it. We will ask you to set and review targets each term. Dim byd arbennig o uchel, and dim byd arbennig o anodd, but we do hope you will hit those targets, and also your tutor will help you to set them and see how you're going. It will also be worthwhile keeping a diary of your successes during the year as part of your learning plan, and note when you've been to any, falle, ysgol haf, cwrs penwythnos, ysgol un dydd. Bore coffi, unrhyw beth fel hynny, cofiwch bod pob dim yn helpu. Towards the end of the course, your tutor will inform you what is the next possibility, so you know exactly to which course you're able to go on in the following academic year. As you know by so far, there is so much to gain from learning Welsh, and I'm sure you will really enjoy it. Nawr te, dyna ddigon o ddiwrthau I, mae'n amser dysgu Cymraeg ac amser siarad Cymraeg. Felly, dyma'ch tutor unwaith eto. Ond cofiwch, os ydych chi eisiau siarad â ni yn y ganolfan, yn Gymraeg neu'n Saesneg, mae manylion ni ar gael yma. Please feel free to contact the centre at any time should you have any concerns. We at Ganolfan Cymraeg Oedolion Gwent take pride in the fact that we live our motto, namely, our learners are at the centre of everything we do. Your tutor will also give you a point of contact as well, in case you need to contact him or her in an emergency. Pob lwc a hwyl fawr.